I'm Ranjita Mary Sahu from Cuttack, Orissa. I belong from a Christian family. I live with my husband. मेरा नाम दीपक कुमार साहू है, मैं कटक में रहता हूँ. And I have 2 children. And we are family partners as well as both the kids are young partners. In the year 2016, I was suffering from ear pain. It was a severe pain. हम लोग नहीं जानते थे कि इतना पेन उसका हो रहा है. जब मैं रात को हम लोग सोते थे वो सो नहीं पाती थी. अनटॉलरेबल पेन. Continuous water and pus was coming out of my ears. The cotton was being there, but still I was changing the cotton because the flow of pus and water was disturbing me and distracting me, and I was in pain. So it was a very difficult feeling for me during that situation. इसे हम लोग मैं देखा कि बहुत पेन हो रहा है. डॉक्टर पास गए, डॉक्टर बोला कि उसका ऑपरेट करना पड़ेगा. जब ऑपरेशन का नाम हम लोग सुने तो बहुत डर लगा, क्योंकि वो बोले कि 90% आपका डैमेज हो गया है. So as a teacher, our listening and speaking is very important in our profession. We need to listen. So when I was detected that my eardrum is totally damaged, I was so scared that in my profession, how will I grow? How will I do my work? All kinds of obstacles came in my mind. That if I am going to lose my hearing aid, so it will be very difficult on my part to work as a teacher. आफ्टर टेस्ट का 10 दिन के बाद डॉक्टर फ़ोन किए कि आप लोग आइए, हम लोग अभी 1-2 दिन के अंदर हम लोग ऑपरेट करेंगे. So in the meantime, what happened is we got one invitation that the prayer tower was being inaugurated in Cuttack. तो हम लोग को थोड़ा आशा जागृत हुआ कि डॉक्टर पॉल दिनाकरन और उनका फैमिली आएंगे, तो थोड़ा हमारे सर में, मिसेस का सर में हाथ में रख के प्रेयर करेंगे तो मिसेस हील हो जाएगी. वो बहुत आशा हम लोग को लगा था. Now and then for each and every of my problem, I used to call Jesus Call Prayer Tower and pray for everything. So in that time when I was in stress, when I was in pain, I was very excited that brother and sister, they are coming, they will be praying for me and I will be healed. So in that hope, I came to the inauguration, but I was unable to even sit or talk because I was having severe pain in my ears. Still, anyhow I managed with my husband, we both came. And there was a lot of people and there was rush, there was no space even to enter, sit, but still we managed. And when the inauguration was done and everything got over. फिर क्या हुआ, थोड़ा हम लोग जब बाहर आ रहे थे, बहुत भीड़ था, बाहर आ रहे थे तो हम लोग देखे एक कॉर्नर में सिस्टर इवांजल दिनाकरन खड़ी है, उनके पास ही बहुत भीड़ है. तो मैं मिसेस को बोला तुम जाके जैसे भी करो उनके पास जाओ, एक अपॉर्चुनिटी, ये अपॉर्चुनिटी आप मिस नहीं करना है. Anyhow, I managed to reach her. I just said, sister, I just want to share some of my suffering with you. She said, yes, sure. I just informed sister that, sister, I am having a severe ear pain and recently I am going to be operated on it, but I am very scared about it. So please pray for me and my family. So she laid her hands on my head and she prayed for me. And I was very happy, I was stress free, I came back home. 3 days, after 3 days, डॉक्टर बोले कि आप पहले, क्योंकि 15 डेज हो गया था, आपको जाके टेस्ट करना है और एक बार टेस्ट करना है. आप जाओ, टेस्ट करके टेस्ट रिपोर्ट लेके फिर हम लोग डिसाइड करेंगे कब, कहाँ, कैसे ऑपरेट करना है. So first I went for the audiometer test, that is the hearing aid test. So previously when the test was done, it was 90% damaged. Then I again went for the audiometry test. It was afternoon. I had taken a leave and both of us had been there. टेस्ट रिपोर्ट जब आया, वो अंदर थी, जहाँ टेस्ट हो रहा था वो मिसेस अंदर थी. डॉक्टर मुझे बुलाया, मैं जब गया बोले कि सर इनका पहला जो टेस्ट हुआ था इनका हुआ था. बोला हाँ सर इनका हुआ था. नहीं तो. बोला हाँ सर इनका हुआ था. बोला क्या हुआ सर, क्यों आप ऐसा बोल रहे हैं ना. ये जो 15 डेज पहले जो टेस्ट था, ये टेस्ट पूरा डिफरेंट है. इनका कुछ भी डिफिकल्टीज नहीं है, पूरा 100% उनका जो टेस्ट था नेगेटिव हो गया. जो था, होल था वगैरह, जो कुछ था, हियरिंग का प्रॉब्लम था, जो सब ठीक है.
उनका कोई भी तकलीफ नहीं है। मैं आपको सच में मुझे यकीन नहीं हो रहा था गॉड ऐसा काम कर सकते हैं करके। हाँ, मैं जानता हूँ, लेकिन हमारा लाइफ में ऐसा पहला अनुभूति था, मेरा ये था, टेस्टिमोनी था मेरा, महसूस कर पा रहा था कि सच में ऐसा हो सकता है। 90% जिसका डैमेज है उसका पूरा हील हो सकता है। Where the same doctor had told that 90% of my eardrum was damaged, and the same doctor after 15 days says I am totally healed. All the honor and glory to my Almighty who had healed me. So today, after 8 years, I am absolutely normal. I am doing my job. I am working as a academic supervisor in a renowned institution, and I am grateful to God that He has healed me.